Hola a todos y bienvenidos a la nave del misterio. Hoy vamos a hablar sobre algo que atormenta a los papás y las mamás. Pongamos que son las 8:30, 9 de la noche, el sujeto, el nene en cuestión, ya ha tomado el bañito, ya se ha comido el pollo, ya le hemos contado el cuento, le hemos dado un vasito de leche y un beso en la frente y por fin se duerme. ¿Y ahora qué? Pues cenita, tranquilitos, vemos el capítulo que toque, vamos a la cama, nos metemos entre las sábanas, pasan unos minutos, ya estás ahí, en ese momento que ya te giras y de repente el nene empieza a toser, como si no hubiera un mañana. Una tos seca, sin fiebre, que ni siquiera lo despierta, pero no para de toser, parece que esté como poseído. La tos no es el misterio. De hecho, la tos ocurre por una irritación de los músculos anteriores del cuello. Y esto se trata muy bien con osteopatía. Hacemos una técnica de liberación fascial, ¿vale? Lo que vamos a hacer, esta zona de aquí, el cuello, que llamamos la zona anterior, lo conocemos como el diafragma torácico superior. Y hacemos una técnica de liberación en la cual lo que vamos a hacer es, colocamos una mano detrás y una mano delante y simplemente vamos sintiendo cuál es el movimiento que necesita la fascia. Vamos a relajar toda esta musculatura. Es una técnica muy sencilla y que en pocos minutos es efectiva. Relaja la musculatura del cuello. Ahora mismo, mientras hablo, es lo que estoy haciendo. Sí que requiere una sensibilidad especial, es decir, esto si no lo hace un osteópata, alguien que no tenga la sensibilidad entrenada seguramente no lo consiga, porque no se trata de un masaje deportivo, de movilizar y apretar, ¿vale? Es algo muy suave y muy sutil, pero es muy efectivo. Y esto en pocos minutos, no diré que tenga un efecto instantáneo, pero sí que en unos minutos o en pocas horas como mucho la garganta se relaja y por tanto esa tos seca desaparecerá. Si es una tos producida por una irritación puntual, porque se ha gritado mucho durante el día, porque se ha estado expuesto al frío, seguramente esto se quede aquí. Ahora bien, si esta tos responde a un proceso viral o bacteriano, esta movilización evidentemente no va a parar el proceso. Sí que lo va a mejorar, va a cortar la enfermedad en el tiempo y va a facilitar las defensas del niño, porque la faringe es como la primera vía de defensa, ¿no? Entonces, en una enfermedad como una bronquitis, por ejemplo, un resfriado, esta técnica nos va a ayudar a acortar precisamente la convalescencia de esta enfermedad. Pero el misterio no es ese. El misterio es por qué el niño empieza a toser justo cuando tú te estás durmiendo. Porque es que si ese día, en vez de ver un capítulo, ves dos y te acuestas más tarde, el niño va a empezar a toser más tarde. Es algo que realmente creo que tiene a la ciencia desconcertada.